Марий калыкын акрет годсо кидпашажым угыч илышыш пӧртылтат. Оршанка районысо Тошто Крешын ялын кидмастарже Николай Кузнецов икмыняр ий тагына пушым ышта. Ты мондалт толшо сомыл дене мемнан корреспондентна Лира Матвеева палыме лийын. Тагына пушым угыч илышыш пӧртылтымӧ нерген шонымаш шукертак шочын. Оршанка район Тошто Крешын ялын чолга кидмастарже Николай Кузнецов икмыняр ий ондак ышташ тӱҥалын. Ондак шкетын, а вара йолташыже Виталий Кудрявцев дене пырля. Ик пуш почеш весе шочаш тӱҥалын, тыге чылаже лу пуш погынен. Первый пушым мый шкет ыштенам. Мындеке мастер толаш сӧрен да толын огыл пуш ышташыже. Ярсен огыл толаш. Мый шонем, мом кезе йомеш. Шошо времам тиде посемной мойн тӱҥалеш, дальше шке ыштен ончем. И цела тыгалнам, и до конца шке ыштенам, полностью пушым. А вара мастерлан ойлем, пушет ыштенам, манам, ончалаш мий, ончалаш толын, ончышто ниялткалыш, мойн, пеш сайын ыштем, йытыран ыштем пушым, манеш уля. Эрла манеш эрдене пум волтен ямдыле, манеш, Орша сирышке, эрла эрдене манеш шарена пушетым. Вот вара пушетым шаренна эрдене. Тоже каждый пуш ок шарле тыге сайын. Пушым шопке але писте пушеҥге гыч ыштат. Мутлан, писте гыч ыштыме пуш куштылго лиеш. Тудо йытыра, укшыжат тореш кушшо лийшаш. Тыгай пушеҥге сайын шарла, садланак пушлан лачеш толеш. Мастар еҥ палемда, ик пушым коктын ышташлан кок-кум кече кая. Шарыме жап кужу огыл, ик шагатым веле налеш. Руаш шукырак жап кӱлеш. Руымо годым сай, мотор верже ӱлнӧ лийшаш, а укшан кӱшнӧ. Чыла сайын висымеке гына тагына пушым руаш кӱлеш, а вара шараш тӱҥалман. Шарат кок барам ыштат, кок тышка, икташ ик барам ыштат, и тушко тыгела, мошко, тур ӱмбак шындат. И ты пушым тушко кумык пыштат, цела вӱд дене йыгат. Вара костерым олтат, кум костерым. Мландываке тулым олтымеке, пуш тул ӱмбалне кумык кечышаш, но тыгодым тудым эре нӧртен шогыман. Тыге 15 минут кечышаш. Кораҥдымеке, пушым вӱд дене чывылтыман. Вара адакат мӧҥгеш пыштет кумык. Вӱдым поцкалат туэсын, и адак 15 минутым, кум гана 15 минут дене ырыкташ кӱлеш. Вара комдык шындет и тул ӱмбалнак мошташ тӱҥалат, шараш тӱҥалат. Пушым ямдылымеке, сайын аралыман, кукшо верым ойырыман. Тыге тудо шке озажым кужу жап куандараш тӱҥалеш. А если цела обработанный шупшмо тый болта дене, шупшмо болта дене цела. Ок шел. А вӱдыштӧ кунам те ошлаш волтет, тум эрыклеш, иктамай подкладка ӱмбак пышташ. Если подкладка монь уке, вара купаш тӱҥалеш кӧргыжӧ. Влагетым ок колто, кумык киядык. Комдык шындет, шелеш, шке сырыкта. А эре кумык пышташ кӱлеш. Тоже иктаж-май садим пӱчкын пыштет, а ӱмбакше кумык пыштет. Историйым ончалаш гын, ондак марий калык пуш деч посна иленжат огыл. Колым кучаш, ик сер гыч вес серыш вончаш але иктаж-куш эҥер дене каяш тудо моткочак пайдале лийын. Товар укелан кӧра ондак кӧргыжым йӱлалтеныт гына, тыге пуш лектын. Жап эртымеке, тагына пуш шочын. Тачысе кечынат южо вере тудын дене пайдаланат. Но тагына пушым ыштыше мастаржым парня дене шотлаш лиеш. Каласыман, 2021 ийыште Тошто Крешынысе тагына пушым Свияжск отрошто эртыше калык пуш фестивальыш намиеныт. Тыгай пу гыч шке кид дене ыштыме тагына пуш лач Николай Васильевич ден Виталий Николаевичын гына лийын. Чылан тидлан ӧрыныт. Тидын деч вара кидмастар-влак деке Эстоний гыч делегаций толын каен. Нунын кокла гыч иктыже тагына пуш нерген диссертацийым арален. Тений тиде эстон тагына пушым ЮНЕСКОн тӱвыран наследийышкыже пуртеныт. Тидыже куандара. Тыгак кидмастар-влаклан кӧра марий калыкын акрет годсо кидпашажым жаплат, аралат да угычын илышыш пӧртылтат манын кертына. А ончыкыжым нине мастар еҥ-влакын мужыр пушым ышташ шонымашышт уло. Ӱшанена, тудат шукталтеш. Тунам марий калыкын эртыше историйже эше ик лаштык дене тачысе жапыш пурталтеш.